Սիրելիներ, ահաւասիկ Մխիթարեան վանքի մէջն ենք, եկեղեցւոյ զանգերը կը ղօղանջեն։ Փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ։ Աստուած փառաւորուի։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ես ձեզի արագ մը Մխիթարեան միաբանութեան թանգարանը ցոյց տամ։ Այս բազլիկները Մխիթար Աբբահայրը ինք իր ձեռքով սարքած է, սիրելիներ։ Այստեղ հսկայ հարստութիւն կը գտնուի, հոգեւոր, մշակութային։ Եւ Մխիթարեան միաբանները հաւատքով այդ բոլորը պատրաստ պահպանած են։ Այստեղ կրօնաւորներուն, ուրեմն, սենեակներն են եւ բազմաթիւ պատկերներ։ Նապոլէոն Բոնապարտն է, սիրելիներ, որ արտօնութիւն տուաւ, որ հայերը այստեղ մնան, թէ ոչ կրօնաւորներու դէմ էր, բոլոր վանքերէն կրօնաւորները վար կ'իջեցնէր, զինուորութեան կը տանէր, վանքերը փակել կու տար, բայց Մխիթարեան միաբանութիւնը փակել չտուաւ։ Այս ալ Նապոլէոնի, ուրեմն, նամակն է, սիրելիներ, արտօնագիրն է, որ ընծայեց Մխիթարեան միաբանութեան։ Napoleone per la grazia di Dio e per le costituzioni, imperatore dei Francesi, re d'Italia, protettore della Confederazione del Reno, mediatore della Confederazione Svizzera։ Եւ վերջը կ'ըսէ, որ ուրեմն կ'արտօնեմ, որ հայերը այստեղ ուրեմն շարունակեն իրենց աշխատանքը։ Մեծ բարերարներու պատկերներ են, սիրելիներ, որոնք օգնած են։ Այս ալ լոճերէն մէկն է, Վենետիկի լոճերէն, դուքսերէն մէկը, որ մեծապէս օգնած է հայերուն։ Այստեղ բազմաթիւ, բազմաթիւ, ուրեմն, շատ հին եգիպտական եւ քարէ դարէն զանազան, ուրեմն, մասունքներ կան, ինչպէս կը տեսնէք։ Ասիկա շատ հետաքրքրական փղոսկրէ մէկ կտորով պատրաստուած, սիրելիներ, սքանչելի, ուրեմն, բան մըն է, որ բուդիստ վանականի մը կեանքն է, 20 տարի առած է իր հետը, որ պատրաստէ ասիկա, եւ մէջ-մէջի կլոր դարձող, ուրեմն, այսպէս անիւի պէս դարձող բաներ սարքած է մէջը, շատ հետաքրքրական կերպով։ Շատ արագ ձեզ պիտի ցուցադրեմ։ Ուրեմն այստեղ Լորդ Բայրոնի սեղանն է, որուն վրայ ինքը հայերէն սորված է, այստեղ աշխատած է, ահաւասիկ Լորդ Բայրոնը, անգլիացի մեծ գրող, որ ինքն է, որ ըսած է, եթէ կ'ուզես աղօթել, միայն պէտք է հայերէնով աղօթէք։ Ասիկա հնդկական ձեռագիր մըն է, սիրելիներ, որ հետաքրքրական է, հետաքրքրական ձեւով գծուած է, գրուած է։ Կարծէք, ինչպէս եզները կը հերկեն, ետ կը դառնան նոյն ձեւով, այդպէս գրուած է, այսինքն սկսուած է տողը եւ եկած է այդպէս, եկած է այդպէս, եկած է այդպէս, այդպէս գրուած է։ Եւ նաեւ վարկած կայ, որ արիւնով գրուած է։ Այստեղ կը պահուին, սիրելիներ, բազում ձեռագիրներ, բազում, ուրեմն, տպագիր գիրքերն են անշուշտ։ Նուպար Փաշան, որ Եգիպտոսի վարչապետ եղած է, մեծ մարդ եղած է, վանքին նուիրած է նաեւ այս 3500 տարուայ կեանք ունեցող մոմիան, սիրելիներ, որ տեսէք ինչպէս պահպանուած է արդէն։ Կատուն իրենց չաստուածներու խորհրդանիշ է, այս տուփերու մէջ պահուած է անոր ուղեղը, մարմնի անդամները եւ այլն։ Եւ այս տուփի մէջը պահպանուած էր այս մոմիան։ Սասունցի Դաւիթի արձանն է։ Այստեղ կ'երթանք դէպի ձեռագրատուն եւ նաեւ ամենահին ձեռագիրները այստեղ կը գտնուին նաեւ։ Ոսկեփորիկն է ասիկա, սիրելիներ, 1619-ի։ Դատաստանագիրքն է Մխիթար Գօշի, 1237-ին, 1184-ին գրուած բժշկութեան գիրք է ասիկա։ Շարականագիր է, Շարականի գիրք է, Սուրբ Եփրեմ Ասորիի մեկնութիւնն է։ Այս մէկը, սիրելիներ, առաջին գիրքն է, ահաւասիկ, տեսէք, ամէնը պահպանուած են այստեղը։ Առաջին տպագրուած գիրքը 1512-ին Ուրբաթագիրք կը կոչուի, այստեղ է, Բառագիրք հայոց լեզուի, հայկազեան լեզուին, Աստուածաշունչի գիրքը։ Ասիկա երկար, սիրելիներ, հմայագիր է, որ 20 մետր երկարութիւն ունի, աղօթքի գիրք է, Սուրբ Գրիգոր Նարեկացիի աղօթագիրքը Մատեան Ողբերգութեանը, 1762-ին տպուած է, տեսէք, սքանչելի ծրագիր։ Ասոնք տօնացոյցեր են շիշերու մէջ, սիրելիներ, տօները ցոյց կու տան։ Յովհաննու Աւետարանն է, ամենափոքր Աւետարանը ըստ Յովհաննէսի, տեսէք, երկաթագիր է, ձեռագիր, 1065 թուականէն։ Սաղմոսարան, Սաղմոսագիրք է, Աւետարան, որքան սքանչելի աշխատանքներ են կատարուած, ասոնք ալ պահպանակներն են, ընդհանրապէս աւետարանները, որ իրենց մէջը կը պահեն, սիրելիներ, Աստուածամօր պատկերով, Յիսուսի խաչելութեան եւ յարութեան պատկերներով։ Եւ նաեւ այստեղ կը գտնուին բազմաթիւ օտարալեզու, ուրեմն, ձեռագիրներ, ասիկա եթովպերէն է, սիրելիներ, յունարէն աւետարան ներքեւը, այստեղ կայ նաեւ պարսկերէն, Ֆիրդուսի Շահնամէ, պարսկերէն ձեռագիր է ասիկա 17-րդ դարէն, կայ նաեւ, սիրելիներ, Ղուրան, Ղուրանն է ասիկա, 1500 թուականի Ղուրան է, ասիկա եբրայեցերէն գիրք է, Եսթերի գիրքն է, Ղուրանը պատառիկ մըն է Ղուրանի, այդպէս գրուած, հնդկական պապիրոս եւ զանազան այսպիսի գիրքեր։ Իսկ երբ որ այստեղը մէջտեղը կենաք, այստեղը, սիրելիներ, արձագանգ ունի. «Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ»։ Աստուած թող պահէ, պահպանէ Մխիթարեան միաբանութիւնը եւ մեր ազգը իսկապէս լուսաւոր կեանքով ապրի։ Այստեղ ձեզի ցոյց տամ հսկայ տպագրութիւն, տպագիր գիրքերը այստեղ է, որ դասաւորուած են այբբենականի կարգով, կը տեսնէք, որովհետեւ այբուբենը նաեւ մեր ոչ միայն տառեր են, այլ նաեւ թուանշաններ են մեր ժողովուրդի մէջ։ Տեսէք, ահաւասիկ եօթը լեզուով Աստուածաշունչ։ Սքանչելի է։ Եբրայերէնով, սամարիտականով, քալտէական լեզուով, յունարէնով, ասորերէնով եւ լատիներէնով եւ արաբերէնով։ Անտոնիոսի տպագրութիւնն է, յունարէն Աստուածաշունչ։ Այստեղը, սիրելիներ, առաջին հայկական տպագրուած Աստուածաշունչն է, 1666 թուականին Ոսկան Երեւանցիի կողմէ տպագրուած։ Տեսէք։ Զոհրապեանի Աստուածաշունչը 1805-ին տպուած է։ Այսպիսի, ուրեմն, կնիքներով է, որ կը պատրաստուէին։ Մխիթար վարդապետ աբբահայրն էր, որ պատրաստած էր, տեսէք, սիրելիներ, ինչպէս կնիքներով կը պատրաստուէին եւ կը կնքուէին։ Երկար գործ էր գիրք տպելը։ Ափսոս, որ այստեղը երբ որ հրդեհուեցաւ, ամբողջ, տեսէք, սիրելիներ, պատերը, որ սքանչելի որմնանկարներ կային, հրդեհը երբ որ բարձրացաւ այստեղ, դժբախտաբար մաքուր ջուրով, մաքուր ջուր չկար, որ հրդեհը մարէին, ծովու ջուր եւ որ օգտագործեցին, աղը ամբողջութեամբ կերաւ եւ պատկերները թափեցան եւ շատ վնասներ այստեղ կրեցին գիրքերը եւ վանքը։ Իսկ այստեղ, սիրելիներ, ճիշդ դիմացը Այվազովսկին է, Այվազովսկիի քաոսն է, հռչակաւոր գծագրութիւնն է Այվազովսկին։ Հովհաննէս Այվազովսկիին եղբայրը, սիրելիներ, ինքն ալ կրօնաւոր էր Մխիթարեան եւ ինքն է, որ Բազմավէպը սկսած է, որ մինչեւ այսօր ամենահին տպագրուած գիրքն է Բազմավէպը։ Այս ալ Նապոլիի, ուրեմն, ծովն է, փարոսն է, դարձեալ Այվազովսկի, Հովհաննէս Այվազովսկի գործերէն։ Այս ալ Այվազովսկին է, սիրելիներ։ Տեսէք, ասոնք բոլոր Այվազովսկի են։ Ասոնք copy, կրկնօրինակներ են, ցոյց կու տայ այստեղը Լորդ Բայրոնին, ուրեմն, գալը, կղզի գալը եւ դիմաւորուիլը կրօնաւորներուն կողմէն, եւ այստեղը հայերէն սորվիլը։ Շատ սքանչելի, ուրեմն, բաներ կան այստեղ, ձեզ ցոյց տամ, եկեղեցական առարկաներն են, խաչեր, քշոցներ, մասնատուփեր, սրբատուփեր, սաղաւարտներ, սկիհներ։ Աս ալ բաղնիքի, ուրեմն, կօշիկներ են, սիրելիներ, անցեալին հողաթափ էին, 1850-ի, երբ որ հարուստները բաղնիք կ'երթային, այս կօշիկները կը հագուէին, որ բարձր ըլլային եւ որեւէ մէկ աղտոտութիւն չկապէր իրենց ոտքը, հետաքրքրական է։ Այստեղը հնութիւններ կան, տեսէք մեր Ուրարտուի պետութիւնը որքան մեծ էր, մէջը Վանը, եւ այսօր դժբախտաբար որքան փոքր է մեր հողատարածքը։ Հնադարեան, ուրեմն, սաղաւարտներ եւ այլն։ Այստեղ հայոց առաջին հանրապետութենէն կնիքներ, դրոշմաթուղթեր, սիրելիներ, կը տեսնէք Խաչատուր Աբովեանի պատկերով եւ զանազան, ուրեմն, դրամներ, զանազան դէմքեր, հայ անուանի դէմքերու անունով, Ղեւոնդ Ալիշան, Պէշիկթաշլեան, Գրիգոր Զոհրապ եւ այլն, անոնց կնիքներն են, հայկական դրամները, հին դրամները, ռուբլի կնիքը, այստեղը Հայաստանի Հանրապետութեան անձնագիր եւ դրօշակը, եւ ասիկա, սիրելիներ, հայր Ղեւոնդ Ալիշանին քովն էր այս սուրը, իրեն նուիրուած էր, աշխարհի ամենէն հին սուրերէն մէկն է, 5000 տարեկան սուր է։ Այստեղ տպագրուած գիրքերն են Աստուածաշունչի։ Ասիկա, սիրելիներ, այստեղ բազմաթիւ սուրեր կան, բայց ամենէն կարեւորը Լեւոն թագաւորի սուրն է, եւ այստեղը ես կարդացի, նախ տեսէք, ուրեմն Հայր, Որդի, Սուրբ Հոգի, եւ վերջը, սիրելիներ, այստեղը գրած է. «Ի քեզ, Տէր, յուսացայ, մի ամաչեցից յաւիտեան», քեզի յուսացայ, Տէր, Սաղմոսէն առնուած է, իսկ այստեղը կարդամ, կ'ըսէ. «Տուր զօրութիւն ծառայի քո, կեցո զորդի աղախնոյ քո եւ արա առ իս նշան բարութեան»։ Քու ծառայիդ, կ'ըսէ, զօրութիւն տուր եւ ապրեցուր, կ'ըսէ, քու աղախնիդ որդին եւ անոր զօրութիւն տուր։ Իսկ այստեղը գրուած է, սիրելիներ, նայեցէք, ողորմութեամբ Աստուծոյ Լեւոն թագաւոր հայոց, ահաւասիկ, իսկ այստեղը տեսցեն ատելիք իմ եւ ամաչեսցեն, իմ ատելիները զիս տեսնեն եւ պիտի ամչնան, զի դու, Տէր, օգնեցեր ինձ եւ մխիթարեցեր զիս, որովհետեւ դուն ինձ օգնեցիր եւ մխիթարեցիր։ Սաղմոսէն խօսք մըն է, ահաւասիկ Լեւոն թագաւորի սուրն է ասիկա։ Լեւոն թագաւորը, Լեւոն հինգերորդ թագաւորը, վերջին թագաւորը եղաւ հայոց, 1374-էն 1375 թուական։ Ասիկա, սիրելիներ, մայր եկեղեցւոյ, ուրեմն, վարագոյրն էր, տպագրուած է, չհետաքրքիր, իսկ այստեղը մեծ սրբութիւն է։ Կոմիտաս վարդապետի մահուան ժամանակ իր երեսին վրայ ճպսին դրին, սիրելիներ, գիպս դրին եւ իր մահաքունի, ուրեմն, դէմքը մէջտեղ հանեցին, ահա Կոմիտաս վարդապետի դէմքն է, ասիկա իրական դէմքն է, երբ նոր մահացած էր, նոյնիսկ, սիրելիներ, տեսէք, ծայրերը իր մօրուքը, տեսնէք մօրուքը փակած է գիպսին վրայ։ Կոմիտաս վարդապետը արդէն նահատակներուն հետ, 1.5 միլիոն նահատակներուն հետ սրբացած է, հետեւաբար Սուրբ Կոմիտասի նոյնիսկ մօրուքի, տեսէք մօրուքի մազերը, օրհնեալ Կոմիտաս, որքան մեր մեծերը չարչարուած են, սիրելիներ։ Տանջուած են։ Դարձեալ եկեղեցական իրեղէններ, զգեստներ, չաթալթաքեր, սաղաւարտներ։ Քութահիայի, ուրեմն, յախճապակիներ եւ այլն։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, ձեզի ներկայացուցի Մխիթարեան միաբանութեան այս թանգարանը։ Աղօթեցէք այս միաբանութեան համար, որպէսզի Աստուած պահէ, պահպանէ եւ ամէն փորձանքներէն հեռու ընէ։ Աստուած ձեզ ալ թող օրհնէ, խաղաղութիւն ձեր բոլորին։ Օրհնեալ եղէք։